na ang aton lesson number 7. So, ang aton reading number 7. So, may ada na kita na human nga uunong nga litra. So, aton anay reviewon ang mga ngaran ng tunoghan mga litra nga aton na nahuman. Sige daw, ngaran A, N, I, G, O, T. Okay, sound o tunoghan mga litra. A, E, O. Kamu daw, tunog. Very good. So, yan na. Ang atong lesson number 7 kay partihan letra nga sakto. Letra nga H. So, letter H nga dako. Tapos, ang buti ay nga letter H. Ano ang tunog ni nga letra? Sakto. Otro ha? Again. Sige daw, anong tunog? Otro ha? Okay, aton daw igyakan ang tunog ni nga letra. Go! So, masayo na ilano aniya tunog. Otro ha? Very good. So, aton niya na usa-usahon ang mga ladawan o mga pulong na may ada siyahan nga tunog na or may permiro nga tunog. Okay, una nga ladawan. Ano ini? Sakto. Higot. Otro ha? Higot. Okay, ang ngaran han higot. Ano aniya siyahan nga tunog? Anong tunog ini? Sakto. Otro ha? Next. Okay, ano ani? Iniging papakita haladawan. Sakto. Hangin. Again. Hangin. So, hangin. Ano ang siyahan nga tunog ang pulong na hangin? Okay. Otro ha? Next. Ano ini class? Isa sa kasakaan. Check. Hagdan. Otro ha? Hagdan. Again. Hagdan. So, ano niya siyahan nga tunog? Otro ha? Okay. Sunod. Ano ni emosyon nga ginpapakita hining bata na ano niya? Correct. Hangit. Otro ha? Hangit. So, ang bata didi hangit. So, ano ang siyahan nga tunugan pulong nga hangit? Otro? Okay, next. Hadididian, tawo. Tapos ang iya balay adto dito. Okay, pira pakaliko ang iya ginbiyahe o lalakaton. Anong ginpapakita ang distansya? Sakto. Harayo. Again, harayo. So, ang pulong na harayo, ano ang iya siyahan nga tunog? Otro ha? Next. Ano ang ngaran hini nga isda? Okay, nakaon ko muna. Okay, ano ang ngaran hini? Hito. Otro ha? Hito. Again, hito. So, ano niya siyahan nga tunog? Okay, sunod. Anong ginbuhat ni nanay nga dihan iya anak? Anong hira? Check. Hinguto. Otro ha? Hinguto. Again. Hinguto. So, anong siya nga tunog? Otro ha? So, amo adto ang mga ladawan ngan mga pulong na may dasyahan nga tunog na nagtitikang hirahan litra nga H. An iya tunog kay? Otro ha? Okay. So, aton nga na igyakan an mga tunog hini nga mga letra nga ato na nahuman. So, tunog ha?
Dungan anay kan ma'am, tapos kamo na. Okay. O. A. I. Sige kamo na class. Repeat twice. Kaduha. Sound ha? Ada ba yung mama namamati? Paya ang tunog. Very good. So, amo adtuan mga tunog hadto nga mga letra. Kung nakahinumdumhan mga tunog, makakabasa na ngan makakahingo kita hinlaton ngan mga pulong. San una nga laton? Okay, may datunog na. Tapos a. Otro? A. I-blend hiya or i-timpo. Ha. Again? Ha. Otro? Ha. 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 Kamu daw? Okay, tunog. A. Sumpay. Ha. Okay, next. Tunughan. Yapon, tapos I. I. Sumpayon hira. Hi. Again. Hi. Otro. Hi. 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 Kamu nala. Sound anay. Igsumpay hira. Otro. Basa. Okay, next nga laton. Okay, may datunog na. Tapos, O. O. Ho. So, ang hangin, tapos O. Ho. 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 Okay, kamo na lang class. Basa. Very good. So, mag-adi nga mga laton, aton basahon usa-usa. Sige daw, ni ma'am anay ka usa, then kamo ma-repeat ka, duha. Ga. Ga. Ta. Kaduha balik ka. Hi. Ho. Ti. Gut. Ni. Ha. Na. Gi. Okay, balik kontak. Kamu nala. Tapos gantingog. Very good. So, nga di kitahan mga pulong. Higot. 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 Again. Higot. Higot. Okay, kamu daw. Otro. Higot. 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 Again. Higot. Higot. Okay, next nga pulong. Tinahi. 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 Okay, kamo. Repeat. Okay, tinahi. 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 Otro.
Tinahi, tinahi. Okay, next nga pulong. Taho, taho. Taho, taho. Kamo. Balik. Taho, taho. Taho, taho. Okay, alin mga pulong na ato nahimo yan na? Una, higot. Repeat. Otro ha. Taho. Tinahi. Okay, very good. So, nakakaapas. Nga dikitahan, mga pamulong. So, balik, basahon ni ma'am, tapos masubad ka mo, then next ka mo na lang. Tinahi an toga. Okay, class? Balik, tinahi an toga. Okay, next. Tinahi ang toga ni Ana. Tinahi ang toga ni Ana. Okay, class? Sige, kamu daw, otro. Very good. Sunod. Tinagan hintaho ni Ana. Otro. Tinagan hintaho ni Ana. Okay, kamu class? Otro ha? Very good. Sunod. Hain an toga ni Ana. Hain an toga ni Ana. Repeat. Very good. Sunod. Igo ang toga ni Tina. Otro ha? Igo ang toga ni Tina. Kamu? Very good. Repeat. Okay, sundala inin stick ni ma'am ha. Tinago ni Ana ang nigo. Tinago ni Ana ang nigo. Okay, class? Otro ha? Very good. Sunod. Ginhigot anigo hanaga. Ginhigot anigo hanaga. Okay? Otro ha? Very good. So, amo adton mga pulungan, mga pamulong na ato nahimo gamit an mga letra nga ato na natun-an. So, yan na nga lesson. Ano ito nga letter? Letter H. Ano yung nga letter? H. Ano niya tunog? Otro ha? Again? Okay. Unta, may nabaruan ka mo hini nga aton lesson number 7. Tapos, pag-practice hin pagbasa. Thank you and stay safe. Bye!